Jadi asal pian tahu, sunnah-sunnah Sayyidina Muhammad yang pian amalakan di dalam jiwa raga pian, di dalam rumah pian, di mana pun pian berada, apabila mengamalkan satu daripada sunnah Sayyidina Muhammad, maka itu akan Allah Ta'ala jadikan satu sunnah itu menjadi cahaya. Apalagi ini orangnya banyak nah, ini ribuan nih datang nih. Hah? Kali pian mengamalakan satu menjawab salam ulun. Dikali berataan nih. Yang halus, yang ganal, yang tuha, yang anum, yang lamak, yang kurus. Berataan jawab salam nah. Serentak berataan lah. Coba pian akan mendangarakan seakan-akan syiarnya Sayyidina Muhammad itu hidup. Himung Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayo berataan jawab nah lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang di muka kada kedengaran apa? Hah? Kada kedengaran. Yang di muka. Sekali lagi nah, handak apa garang, handak memeriahakan sunnah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekali lagi nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabul insyaallah, berataan kita masuk ke dalam surganya Allah insyaallah lah. Ya Allah, dengan berkat cahaya Sayyidina Muhammad yang ada ini, cahaya Sayyidina Muhammad melebihi daripada cahaya lampu-lampu ini, tahu kada pian. Muih apa pian dapatnya kena ketika pian pertama kali masuk ke dalam kubur, kena hanyar tahu bahwasanya yang pian amalkan daripada sunnah Sayyidina Muhammad itu nang kaya dikerjakan oleh para aulia Allah. Kenapa jar kuburnya tarang? Kenapa kuburnya bekaramat? Kenapa kuburnya penuh dengan cahaya? Terlalu banyak mengamalkan sunnah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على نعمة وجود سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله الذي جعلنا من أمة سيدنا أحمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله الذي أكرمنا وشرفنا ومن علينا بالإسلام والإيمان بجاه سيدنا ممجد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري. اجمعنا واجعلنا واجمعنا في كل أطوارنا وعلى آله وصحبه يا نور. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ketika itu Al-Imam Al-Muhaddits Al-Alim Al-Arif Billah Ibnu Hajar Al-Haitami, ketika itu beliau kada handak umpat menghadiri perayaan Maulid Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu setelah beberapa bulan atau setelah beberapa saat, beliau berubah pikiran. Al-Imam Ibnu Hajar Al-Haitami, beliau berubah pikiran. Apa jar beliau? Bahwasanya aku handak hadir di acara Maulid Sayyidina Muhammad nang kaya ini nah. Lalu ditakuni oleh murid-murid beliau, "Wahai Imam, maka pian semalam kada hakun hadir maulid. Kenapa jadi wahini hakun hadir? Bahkan kada itu aja lagi, pian lawan begarak-garaknya awak pian jua mahadiri maulid, nang kaya kita rancak kalo lah. Nah, begarak-garak nitu kenapa, wahai Imam?" Aku melihat jar wahai Imam, aku jar melihat jar Imam Ibnu Hajar Al-Haitami, ketika dibacakan Maulid Sayyidina Muhammad, Rasulullah itu hadir. Maka aku berubah pendapat jar sidin bahwasanya aku handak hadir di mana dibacakan di sana Maulid Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, supaya menyempurnakan lagi adabnya Sayyidina Muhammad, kita harus menghormati orang-orang yang dihormati oleh Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang ulun hormati para habaib dan para syarifah, Yang ulun hormati para alim ulama, guru-guru agama, wabil khusus Ayahanda Muhammad Syarifuddin dan Ayahanda Muhammad Fakhruddin dan Ayahanda pimpinan Pondok Pesantren Al-Qamar, Haji Hermadi, dan yang ulun hormati Ayahanda Guru Ali, akhina fillah wa billah, Al Ustadz Zainal Arifin, dan berataan ustadz-ustadz, kada kawa ulun sambatakan berataan lah, tetapi kada mengurangi rasa hormat ulun, insyaallah. Kita doakan berataan bubuhannya mudah-mudahan panjang umur, insyaallah, sehat badan walafiat, insyaallah, hajat mereka kabul dunia akhirat, insyaallah, dan para tatuha-tatuha masyarakat, dan kita doakan berataan yang hadir berataan mudah-mudahan kita menjadi ahli surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, dengan berkat doa-doa mereka yang bekas hadir Maulid Sayyidina Muhammad, kabulkan doa-doa kami, ya Allah. Kada lain doa kami satu, ya Allah, mudah-mudahan kami berataan mati berataan dalam keadaan husnul khatimah. Bubuhan pian ni sebenarnya rancak aja sudah mendangarakan ulun di majelis-majelis taklim. Jadi amunnya pian mendangar aku ceramah, asa lain kalo nah. Iya kada? Kenapa garang? Karena cara orang berceramah lawan cara orang bermajelis taklim itu agak beda sedikit. Amunnya orang yang memajelis taklim itu biasanya harus detil menjelasakan. Biar permasalahannya sebuting tapi harus detil. Tapi amunnya orang ceramah nih pang, ngalih pian, apalagi handak maulah orang tetawa. Ngalih banar. Maka amunnya kada yang tetawanya kada, iyalah, kada rami lah amunnya kada tetawaan lah. Biasanya kaya itu kalo lah. Hah? Pian senyum aja, nah, alhamdulillah ulun himung banar sudah. Coba munnya pian guringan berataan, uma ai, sakit hati ulun. Ini senyum alhamdulillah sekalipun kada kedengaran tetawanya. Ini sudah maamalakan hadis Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Coba amunnya pian senyum berataan, uma, bersedekah berataan ini. Ha? Tabassumuka fi wajhi akhika sadaqah. Coba senyum berataan. Himung baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hah? Yang bemasker kada kawa senyum. Hah? Tapi kada apa-apa, yang bebinian kada usah senyum di hadapan ulun, kena ngalih ulun. Salah fokus kena ya kalo lah. La ilaha, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Pian tahulah, ketika ada orang memperingati lahirnya baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, harus kita ketahui bahwasanya setiap malam daripada malam Rabiul Awal itu sebab daripada seluruh kemuliaan yang ada di agama Islam. Seluruh apapun perayaan, seluruh apapun yang dimuliakan oleh Allah ketika masuk Islam, ketika masuk agamanya Islam, itu berkatnya sebuting, berkat malam daripada malam Rabiul Awal. Jakanya kada Sayyidina Muhammad lahir, kaya apa kita nih? Masjid itu kada mulia. Berkatnya seikung orangnya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita dapat berkah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka pian tahulah orang yang membahagiakan pian ini, nah, amunnya dikiau datang. Ma, didatang munnya dikiau. Pian tu lah sayang banar lawan anak pian. Inya lagi galau misalnya, di manakah bah, datang pang bah, ulun lagi galau bah ai nah. Amunnya pian sayang bujur lawan anak, makanya dalam sebuah riwayat ada seorang mama nih, nang kaya bebinian-bebinian yang bawa kakanakan halus nih, dibawa anaknya kelaparan mamanya, mamanya kelaparan, anaknya kelaparan. Lalu didapat ada dua buah kurma. Dibariakannya gasan anaknya sebuting, lalu handak menyuap, sekalinya yang anak bekuciak masih kelaparan. Nah, itu di zaman Sayyidina Muhammad. Wahini pang adalah yang kelaparan nang kaya itulah. Masanya kadada pang di Asam-Asam sini, insyaallah. Sugih berataan, insyaallah. Dunia akhirat, insyaallah. Alhamdulillah ketuju lawan majelis-majelis ilmu nang kaya ini. Mudah-mudahan kampung kita hidup dengan majelis, insyaallah lah. Ya, dengan ilmu baginda Muhammad, dengan akhlak baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu bekuciak anak tadi, kuciak kenapa masih kelaparan? Saking sayangnya mama tadi, nih, dibariakan yang handak disuap tadi gasan anaknya. Padahal mamanya lapar jua. Jar Sayyidina Muhammad, wahai ashabi, wahai sahabatku, ikam yakinlah, percaya kada mama itu, mamanya tuh nah, yang anak tadi hakun lah melempar anaknya tadi ke dalam api, saking sayangnya nih. Kira-kira yang kayak ini nah, momen-momen nang kayak ini nah, kita lihat nang kayak itu, kira-kira purun lah mamanya melempar ke dalam api? Kada mungkin, wahai Baginda Muhammad, mustahil. Karena sayang banar mamanya tadi. Jar Sayyidina Muhammad, "Ana arham min dalikal um." Aku lebih rahmat dan lebih kasih sayang lagi daripada kasih sayang mama lawan anak. Amunnya anak pian tuh bekiau, pasti datang kalo lah, keganangan pian lawan anak. Amunnya Baginda Muhammad pang bedikiau, masa kada datang Sayyidina Muhammad? Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Ayo ulun handak supaya semangat sedikit nah, supaya semangat. Nang kayak itu pang cara orang berceramah, nang kayak apa pang, ayolah. Hah? Nang kayak apa? Yang bebinian dulu nah, yang bebinian. Kiau Sayyidina Muhammad. Jangan kalah kena yang lakian lah. Yang bebinian dahulu. Hah? Harus nyaring. Supaya Sayyidah Khadijah mendangar bahwasanya bebinian-bebinian di simpang ini ketuju memuji Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hah? Sayyidah Fatimah himung, nyaringilah. Kada mungkin kada hafal ini nah. Ya, berataan kiau Baginda Muhammad. Ya Rasulullah. Yang lakian kada usah, hadang, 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 hadang. Hadang, semua semangat banar, alhamdulillah. Yang lakian berdiamlah. Ulun hendak mengetahui mana yang mana yang lebih semangat nih. Kira-kira suaranya sama aja pang lah di dalam inilah. Tapi kada apa-apa. Ayo nyaringi yang bebinian dulu, yang bebinian. Yang lakian kena, yang kena yang di muka nih ulun suruh jua kena. Tenang aja pian. Nah, yang sebelah kiri dulu. Sebelah kiri wadah ulun. Yang bebinian. Ayo, kiau. Munnya mengiau Sayyidina Muhammad, hati tuh hadir. Seakan-akan kita mengiau di hadapan kita hujrah Sayyidina Muhammad. Ulun doakan mudah-mudahan yang nyaring nyaman berziarah ke makam Sayyidina Muhammad. Amunnya kada kawa berziarah ke makam Sayyidina Muhammad, tamimpi berziarah ke makam Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayo yang binian, ya Rasulullah. Salamun alaik. Nah. Ni wa daraji. Padahal nyaring aja pang, karena suasananya terlalu luas banar. Ya kalo lah, jadi kada tapi kedengaran. Nah, atau kelaparan, kada tahu jua ulun lah. Nah, yang lakian pulang. Jangan kalah dapat bebinian. Ya Rasulullah, salamun. Ya Rabbi, ya Rafi'a syan. Ni wa daraji. Oh, tenyaring pada bebinian. Ayo berataan kita kiau Sayyidina Muhammad. Ini nang kayak ini lumayan ulun ceramah 5 menit dulu nyata mengambil waktu dahulu ya kalo lah. Tapi beberkah, berkah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berataan. Ya Rasulullah. Alaik ya Rafi'a syan. Ya Rafi'a syan, ya Rafi'a syani wa daraji. Uma, ini bertambah-tambah cahaya insyaallah kampung kita dengan pujian kepada Sayyidina Muhammad, Sayyidina Muhammad. Ya Rabbi salli ala Muhammad wa alihi wa man bin nabi ta'allaq. Ini nang kayak itu. Amunnya handak mendapatakan kasih sayang Sayyidina Muhammad harus ada hubungan. Makanya di majelis-majelis itu biasanya ulun sampaiakan, amunnya kita tuh handak mempunyai rasa cinta, rasa ketuju, harus ada hubungan dahulu. Pian tuh lah, amunnya handak nukar HP, pasti pian harus berhubungan dulu orang yang berjualan HP. Jadi tahu detil-detilnya nah. Harus ada hubungan, makanya wa alih wa man bin nabi ta'allaq. Harus ada hubungan kuat lawan orang-orang yang dikasihi oleh Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa alih, salah satunya adalah ahlu baitin Nabi Muhammad. Salah satunya adalah menghubungakan kita dengan Sayyidina Muhammad, majelis Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apalagi katuju membaca selawat kepada Habibuna Muhammad. Dengan ta'alluq, lalu kita akan mendapatkan maqam kena napa? Takhalluq. Kena maumpati akhlak kita seperti akhlak Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya jar perguruan kita, wa bit ta'alluqi sirta takhalluqan, wa ba'da dzalika sirta mutahaqqiqan. Ta'alluq, takhalluq, tahaqquq. Hah? Ta'alluq dulu, kita ada hubungan kepada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan ini menjadi sebab kita, hubungan kita kepada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hubungan yang paling kuat, hubungan yang kada bisa terputus apabila orang sudah jatuh cinta kepada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah. Itulah imbahnya napa garang, imbah ta'alluq. Lihatlah imbah ta'alluq, ya Rabbi salli ala Muhammad wa alih wa man lil habibi ya'syaq. Amunnya handak ya'syaq, ta'alluq dahulu. Ya'syaq itu kita rindu lawan Sayyidina Muhammad. Kada mungkin seseorang itu rindu amunnya kadada ta'alluq di dalam hati, di dalam hatinya. Ta'alluqakan hati kita lawan Sayyidina Muhammad. Dengan apa? Ayo perbanyak membaca salawat kepada Sayyidina Muhammad. Ini bulan Rabiul Awal, berapa sudah kita membaca salawat kepada Sayyidina Muhammad? Berapa sudah? Hah? Tasbih membawalah. Di sini aja nah, ketika orang baca selawat aja nah, baca selawat, munnya kawa baca tasbih kada apa-apa. Hah? Amunnya orang membaca syair, jawab. Bawa tasbih. Amun sudah terbawa tasbih ini nyaman handak membaca tasbih atau membaca salawat kepada Habibuna Muhammad. Adalah yang bawa tasbih lah, sini lah. Angkat tangan bawa tasbih. Bebinian. Bawa HP pang. Nyata dah. Dua, saku tiga di dalam kantong tu saku. Padahal ini kada barat kada, berapa kilo ada. Amun bawa tasbih, paling kada kita handak membaca salawat kepada Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah imbah ta'alluq. Ta'alluq kita, hati kita kuat, ta'alluq lawan Sayyidina Muhammad. Makanya salah satu caranya adalah, sudah rancak di majelis-majelis ulun sampaiakan. Salah satu caranya supaya kita handak ta'alluq lawan Sayyidina Muhammad, musyahadahakan berataan kebahagiaan kita berkat Sayyidina Muhammad. Insya Allah berataan yang dalam hati kita itu kembali kepada Sayyidina Muhammad atau ta'alluqnya. Pian bisi anak, anaknya soleh, berkat siapa? Berkat Sayyidina Muhammad. Pian kawa sembahyang, berkat siapa? Sayyidina Muhammad. Pian kawa puasa, berkatnya siapa? Sayyidina Muhammad. Pian kawa mengaji, nyaman mengaji, nyaman selawatan, nyaman hadir majelis ilmu, mati husnul khotimah, takurihing matinya, mudahan kita berataan nang kaya itu kan, insya Allah lah. Takurihing matinya, tahulah berkatnya siapa, seikung aja orangnya, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, dengan itu nah kita kawa ta'alluq hati kita lawan Sayyidina Muhammad, melihat napa pulang, nyamannya ai angin datang sepoi-sepoi. Berkat siapa angin itu jadi nyaman? Berkat cahayanya Sayyidina Muhammad. Berataan laulaka laulaka ya Muhammad ma khalaqtu aflaqu kulluhum min rasulillahi multamisun gharfan minal bahri aw rasyfan minad diyami. Berataan itu kembalinya kepada Sayyidina Muhammad. Makanya dengan berkat Sayyidina Muhammad kebahagiaan pian mutlak. Nyaman dalam kubur kena berkat Sayyidina Muhammad. Ayo pang ta'alluq nih lawan orang yang membahagiakan kita nih. Siapa garang orangnya? Ini momennya pas di malam Rabiul Awal. Kesempurnaan iman seseorang amunnya maandak di dalam hatinya kuat mahabbah kepada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amunnya handak yang lebih detailnya lagi, keseimbangan rasa cinta kita terhadap Sayyidina Muhammad itu harus diseimbangi dengan menuntut ilmu. Jangan koler. Ini ulun mempromosikan lagi nah ampun Baginda Muhammad. Ayo, datangi kebun surga Allah. Kada mesti di majelis ulun pang, di As-Sadiqin ada, Ustadz Kaprawi ada, di wadah Mas Dede ada jua, Ustadz Syarwani Abdan. Siapa lagi? Di An-Nur ada aja jua. Di mana lagi? Di majelis ulun ada jua. Ayo datangi. Gasan apa garang? Mehimungakan hati orang yang mehimungakan kita kena di akhirat. Pian masuk surga kena bighairi hisab. Manyamannya pang menyambat. Nyaman banar menyambat kalo lah, mudahan berataan mati dalam keadaan husnul khatimah, masuk ke dalam surga bighairi hisab. Nyaman banar menyambat, ya Allah, ulun handak mati dalam keadaan husnul khatimah, ya Allah, ulun handak masuk ke dalam surga Engkau bighairi hisab. Nyaman banar menyambat. Tahulah berkatnya seikung aja orangnya, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah dikaji ilmu Sayyidina Muhammad. Ulun handak mengkupas sebuting. Imbah ni kita habis ai sudah. Belawas-lawas pin, amun handak lawas hadiri majelis ulun. Di sini alhamdulillah ada aja 10 majelis sudahan. Amun handak tajauh lagi majelis ulun di Marabahan, ayo datangi ke situ. Nang kaini pang urangnya nah. Banyak jua di Marabahan mun handak umpat. Hah? Amun handak yang lebih detailnya lagi, kena hadiri di majelis-majelis ilmu. Wadah guru-guru kita Habib Ibrahim ada jua di Al-Hidayahan. Handak tajauh sedikit wadah Habib Faruk, datangi, berkah bujuran, berkah bujuran, berkah. Kenapa garang keberkahan itu mana jar kada berasa? Pian kada tahu banar ham. Kira pian kena kebahagiaan kena ketika mati dalam keadaan husnul khatimah, ketika pian handak mengucapkan la ilaha illallah, Imam Ahmad bin Hambal aja ngalih banar. Ini yang di majelis tadi ulun sampaiakan. Imam Ahmad itu siapa? Imam ahli hadis. Wali. Lihatlah ngalih banar ketika napa? Ketika handak meninggal ya tuh syaitan datang kita. Ya. Fatani ya Ahmad bin Hambal. Ikam selamat sudah dari aku, wahai Ahmad bin Hambal. Napa jar Imam Ahmad bin Hambal? La, la, la. Kada, sini kada. Padahal orang mengucapkan la ilaha illallah. Kada jar Imam Ahmad, kada, kada. Jar Imam Ahmad, aku kada mandiri bubuhan ikam, aku mandiri syaitan. Han, syaitan itu pian sampai detik akhir aja, yaitu mendatangi kita supaya napa? Supaya kita berataan mati su'ul khatimah. Siapa yang handak di sini? Ulun kada handak, pian handak. Hah? Siapa yang handak mati su'ul khatimah? Hah? Na'udzubillah min dzalik. Mudah-mudahan kita dijauhkan mati su'ul khatimah, insyaallah lah. Terasai jan kada, insyaallah mudahan berataan mati husnul khatimah, mati husnul khatimah. Kenapa garang berdoa nang kaini tarus? Supaya pian nyaman kena dalam kubur. Amun nyaman dalam kubur, mati husnul khatimah, surga mahadang. Amunnya kita tuh jangan koler, jangan bosan-bosan, apalagi orangnya banyak nang kaini nah. Kekanakan pulang ada yang kada berdosa. Imbah tu muntung-muntung bakas membaca selawat berataan ni nah. Kayapa ulun kada handak berdoa, mudahan berataan kita mati dalam keadaan husnul khatimah berataan, keluarga kita berataan, abah mama kita, ading-ading kita berataan, dan keluarga dan kerabat orang kampung berataan. Ya Allah, mudah-mudahan dengan berkat bakas muntung yang memuji Sayyidina Muhammad, ya Allah, matikan kami berataan dalam keadaan husnul khatimah. Pian tahulah keberkahan ini nah, jangan maharap keberkahan harta aja, jangan. Keberkahan dunia, keberkahan dunia, keberkahan dunia, usaha lancar. Pian tahulah keberkahan yang nyata, yang menyelamatkan ketika hadir di majelis ilmu, keberkahannya itu ketika pian kena nyaman takurihing mati ketika mengucapkan la ilaha illallah. Mana jar kada berasa jar, pina kaini-kaini ja gawian ulun jar, padahal rajin aja mah di majelis ilmu. Mana kada bertambah-tambah rezeki mana nih? Pina kaini-kaini aja disimpan Allah. Tahulah pina nyamannya kena tuh takurihing mati husnul khatimah tuh, nah itu keberkahannya kena tuh dikumpulkan Allah, dikumpulkan Allah Ta'ala. Kada usah merasa kena amunnya berasa dinya kena, kalau pina ujub pulang, kalau pina merasa pina beilmu kena, kalau pina merasa sombong. Keberkahan yang nyata ketika pian kena nyaman menghembuskan napas dengan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tak mati, tapi pian bedahulu lah. Ulun kena bedahulu, ulun bedudi ja. Hah? La ilaha illallah Muhammadur Rasul. Jadi ada sebuah hadis. Imbah ni kita ampihannya sudah lah. Ulun terima kasih wabil khusus kepada sahibul bait, Alwani mengundang ulun. Kita doakan ini nah. Ini malam ini mama sidin lawan abah sidin ini lagi hari raya nih di dalam kubur. Mama abah pian pang sama ai. Tapi pahala mama abah pian, pahala pian berataan itu ka wadah sidin, karena sidin yang maulah acara nang kaini. Ya, kita doakan mudah-mudahan yang di 100 hari, mudah-mudahan beliau diangkat derajat beliau fil illiyyin, insyaallah, ma'an nabiyyin wa siddiqin wa syuhada'i wa salihin, insyaallah. Dan mudah-mudahan kuburnya dilapangkan oleh Allah, dapat hembusan angin sepoi-sepoi berkat Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi. Berataan keluarga kita jua berataan, insyaallah nang kaya itu jua berataan abah mama kita berataan yang sudah meninggal dunia, padatuan-padatuan kita atau orang yang kita sayangi, mudah-mudahan berataan nang kaya itu. Ada tiga yang jar ulun tadi, kita itu harus mempunyai hubungan kuat. Hubungan kuat yang pertama, hubungan kita lawan Allah. Ini amunnya kita handak selamat lah, hubungan kita lawan Allah, hubungan kita lawan diri kita sorang, yang ketiga hubungan kita lawan makhluk Allah. Ini kada terlepas daripada yang tiga ini nah. Ada yang namanya hubungan kita lawan Allah, ada yang dinamakan dengan hubungan kita lawan diri kita sorang. Ada yang ketiga, hubungan kita lawan makhluk Allah. Disimpulakan oleh Sayyidina Muhammad dalam riwayat Imam Tirmidzi, "Ittaqillah haitsuma kunta." Itu hubungan kita lawan Allah Subhanahu wa taala. Di mana aja kita berada, kita itu harus memperdalam, mencoba tarus maamalakan yang dinamakan dengan takwa kepada Allah. Itu hubungan kita lawan Allah di mana aja. Saat ini kah, di dalam potsal sini kah, ketika baca salawat kah, ayo takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang hadir jangan merasa lebih hebat daripada orang yang di luar. Tuh, yang di luar lagi bemamai-mamai misalnya, jangan merasa lebih hebat, takwa kepada Allah di mana aja. Saat ini nah, jangan sampai ada tegeretek dalam hati, rancak sudah nah ulun sampaiakan, mudah-mudahan ini menjadi bekas kena. Napa, jangan sampai di dalam hati ketika kita menghadiri majlis-majlis nang kaya ini nah, buang berataan rasa benci lawan makhluk Allah Taala, buang. Orangnya nang kaya apa aja, orangnya ahli maksiat kah, orangnya bakas penzina, pembunuh pulang, napa, pemabuk, orangnya napa pulang, sambati berataan yang harat-harat tuh napa. Hah? Yang pokoknya apa bahasanya, bahasa orang kampung tuh napa? Pembabal. Lain pembabal napa, orang yang ahli maksiat banar tuh apa ngarannya? Hah? Membala. Nah, membala jar. Hah? Jangan sampai di dalam hati kita tegeretek, bah ini jar maulah bala aja gasan kampung. Jangan. Kalau pina inya malam mengingat Allah, kalau pina inya malam inya menangis. Kita kada tahu. Kalau pina pas inya sembahyang lima waktu tuh nah, ketika inya merasa inya berdosa, lalu khusyuknya itu lebih daripada khusyuk kita ketika kita mengerjakan taat kepada Allah. Kita kada berbuat maksiat, tapi ke sembahyang kita kada khusyuk. Ini orang ahli maksiat, imbahnya sembahyang khusyuk banar lawan Allah. Kita kada diampuni dosa, inya mungkin karena berkat khusyuk lawan Allah, lalu diampuni oleh Allah dosanya. Ayo, hubungan kita lawan Allah nang kaya apa? Di mana pun kita berada, kaya apa hubungan kita lawan Allah? Hubungan kita lawan Allah nang kaya apa? Kita mensyukuri nikmat Allah. Ayo, nikmat Allah terbesar Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nang kaya apa caranya kita mensyukuri nikmat Sayyidina Muhammad? Perbanyak membaca selawat. Nih, setiap satu daripada selawat yang pian baca, niatakan, "Ya Allah, alhamdulillah ulun dijadikan umat Sayyidina Muhammad." 100 kali pian baca selawat, 100 kali pian mensyukuri adanya Sayyidina Muhammad. Maka itu asal kullin ni'mah. Asal daripada seluruh nikmat Sayyidina Muhammad. Pian nyaman bemajlisan, pian nyaman. Oh, Sayyidina Muhammad 3 tahun. 3 tahun kada makan napa-napa. Kita pang ada lah 3 tahun kada makan napa-napa. Yang dimakan apa? Daun-daunan. Sampai nih awak bubuhan sahabat menjadi hijau. Makan daunan, kelaparan bubuhan sahabat menegakkan agama supaya kita nyaman nang kaya ini bemajlisan. Itu jun koler jua hadir majlis. Kaya apa kita kurang adabnya lawan bubuhan sahabat, lawan Sayyidina Muhammad, mempertaruhkan di majlis. Hah? Ulun kada menyambat ini majlis ulun. Kada. Tapi ini adalah majlis Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita membaca ilmu Baginda Muhammad, kita membaca akhlak Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekali lagi nah, hadiri majlis ilmu. Kada napa garang, mempromosiakan ampun Sayyidina Muhammad supaya payu. Nyaman kada dipromosiakan kada payu, pian tuh bejualan. Amunnya kada dipromosiakan kaya apa? Wah, di mana-mana ya kalau lah, di Instagram, di Facebook, di, ayo. Kada apa-apa amunnya kita mempromosiakan dagangan-dagangan kita, kada apa-apa. Tapi promosiakan jua ampun Sayyidina Muhammad. Mehimungakan hati Baginda Muhammad sallallahu alaihi. Itu hubungan antara kita lawan Allah. Nang kaya apa kita di mana pun kita berada, di rumah kah, kita sorangan kah, kita di mana aja berada, kita harus memperdalam makna takwa. Itu hubungan kita lawan Allah. Yang kedua, hubungan kita lawan diri kita. Napa? Ittaqillah haitsuma kunta watbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Itu Sayyidina Muhammad meringkas di sebuting hadis riwayat Imam Tirmidzi ini menjadi hubungan kita kuat antara Allah lawan diri kita lawan makhluk Allah. Yang kedua napa? Hubungan kita lawan diri kita. Apa hubungan diri kita lawan diri kita napa? Diri kita nih lawan diri kita hubungannya napa? Ketika kita mengerjakan maksiat langsung beristighfar lawan Allah Subhanahu wa taala. Watbi'is sayyi'ata, ikutilah ketika berbuat yang kada bagus, sayyi'atal hasanata, kebaikan. Ketika napa menyipak kawan kah misalnya, barii inya 10 juta. Insya Allah, insya Allah nya doakan pian masuk surga, insya Allah. Ya, nih, ketika kita berbuat maksiat, melihat TV kah kada bagus misalnya, bersedekah, umpati yang kada bagus itu dengan kebaikan, itu hubungan kita lawan diri kita. Baca salawat dulu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu hubungan kita lawan diri kita. Ingatakanlah amunnya kita berdosa. Nah, ulun pesani nah, paling kada sehari itu membaca istighfarnya 100 kali. Supaya apa? Hubungan kita lawan diri kita itu baik. Istighfar, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, minta ampun lawan Allah Subhanahu wa taala. Rahmat lawan diri kita, lawan diri kita sorang. Yang terakhir, terakhir jua, yang terakhir, terakhir jua insya Allah, belawas-lawas. Nah, yang ketiga, hubungan kita lawan makhluk. Napa dalam hadis nitu, ittaqillah haitsuma kunta watbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Yang terakhir, hubungan kita lawan makhluk Allah, wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Berbuat baiklah, berakhlak mulialah kepada seluruh ciptaan Allah. Dengan apa? Dengan sifat rahmat. Nah, semalam tuh sudah rancak sudah menjelaskan ini nah. Nah, hubungan lawan makhluk Allah, lawan ampun Allah itu contohnya nang kaini aja sudah, kada apa-apa diulangi. Bitakrir tahsulut tanwir, dengan kita mau ulang-ulang, insya Allah bertambah cahaya ilmu, insya Allah. Nyaman kada sekali, dua kali, tiga kali, empat kali, 1000 kali. Makanya awin adab orang yang menuntut ilmu, adabnya orang yang menuntut ilmu supaya ilmu itu berberkah. Ketika inya mendengar 1000 kali maklumat daripada peguruan itu sama dengan inya seakan-akan mendengar satu kali. Pian telah mendengar ini, misalnya mendengar hadis ini sudah 1000 kali, tapi yang ke-1000 kali itu pian seakan-akan pian mendengar satu kali, itu adab orang yang menuntut ilmu. Itu dalam kitab Al-Fawaidul Mukhtarah ada disebutkan. Nih, lawan makhluk Allah tuh contohnya nang kayak ini sudah nih. Misalnya rida ini nah, datang daripada Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Han, berapa kali dah ulun mulangi ini nah, supaya kita tuh beadab lawan makhluk Allah. Sekalipun inya orangnya pembabal, sekalipun orangnya itu membala tadi. Nah, sekalipun orangnya kafir yang kada mengganggu orang Islam. Han, kayak apa lagi sudah, napa lagi yang pada buruk, amunnya orang baik itu, baik ya sudah. Ini nah, seandainya nih nah, ampun Syekh Abdul Qadir Jailani buruk banar. Buruk, rigat. Nya bahari kala sudah handak rabit sudah, munnya diingkuti bisa carik. Nya kelawasan sudah. Kira-kira tuh lah, mun takun bubuhan pian. Ini amunnya ampun Syekh Abdul Qadir Jailani, kira-kira biar buruk nang kayak apa tetap pian sayangi kalo lah. Tetap pian muliakan kalo lah. Ampun siapa nih? Ampun Syekh Abdul Qadir Al Jailani. Tapi ini ampun ulun lah. Ini contoh aja. Lain ampun Syekh Abdul Qadir Jailani berabut kena nih, handak minta barakah jar. Ini contoh aja. Ini nah seakan-akan nih ampun Syekh Abdul Qadir Jailani biar buruk nang kayak apa aja. Pian simpani, pian muliakan, pian pokoknya dimuliakan tuh pang. Habis aja kisah. Ulun handak betakun, ini nisbahnya kepada Syekh Abdul Qadir Jailani. Seluruh makhluk yang ada di akwan, di seluruh makhluk Allah Ta'ala, siapa yang kada terlepas daripada bahwasanya itu adalah ciptaan Allah? Ada orang menampar kita, misal menampar kita, kita yang sudah tahu, oh, musyahadahkan, oh, inya ciptaan Allah. Aku harus menyayangi inya. Kenapa? Karena Allah Ta'ala Tuhanku. Jangan lagi sudah. Apalagi benci banar lawan makhluk Allah, jangan menyakiti makhluk Allah. Ini aja nih kita sayangi, apalagi makhluk Allah, ciptaan Allah yang lain. Hamba Allah berataan sayangi, supaya kita rakat di kampung berataan. Makanya ulun himung banar. An-Nur amunnya hadir di mana? Di majelis Al-Hidayah, bubuhan Hidayah pulang hadir di majelis An-Nur. Ini contoh aja pang lah. Mudah-mudahan jadi Nur Hidayah. Cahayanya Hidayah. Oh, rami am kena jadinya. Oh, cahaya Hidayah. Hah? Rakat-rakat di kampung ada acara, datangan kita berataan. Datang misalnya acara di mana? Di An-Nur, berataan yang di kampung sini datang. Uma, kasihan panitia banar am pang. Yang siap panitia lah. Tapi artinya biar kada bemakanan kada apa-apa, biar banyu wara. Pian di Tarim itulah, parak sekampungan yang hadir, yang dibari kada makanan kada, kopi. Kopi tu jadi begantian anunya, cangkirnya kada mau pang so berataan cangkir itu cukup, begantian nah maambil berkah. Hah? Nah, ini penting pulang sampaiakan nah di majelis kena terakhir. Ingatakanlah, jangan sampai kita lawan hamba Allah Ta'ala itu benci, jangan. Binatang kah, jangan. Kenapa? Nisbahnya kepada Allah. Ini nisbah lawan Syekh Abdul Qadir Jailani pian sayangi. Kayapa nisbahnya kepada Allah? Hamba Allah, ibadullah. Macal kah urangnya, maksiat kah urangnya, hirang latat kah urangnya, apa pulang? Ah, bekorengan pulang. Hah? Napa pulang? Hirang, latat, bekorengan. Nah, apalagi sudah. Jangan dibenci makhluk Allah. Lah, ingatakan, amunnya pian ada hubungan yang tiga ini, nah, hubungan lawan Allah kuat, hubungan lawan diri kita kuat, hubungan lawan makhluk Allah kuat, insya Allah kita bersama dengan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terakhir, terakhir. Ulun pesani rancak itu makanan, minuman ini nah, supaya jangan kawan syaitan. Mubazir, orang yang ketuju mubazir itu kawannya syaitan. Jangan. Amunnya ada tebuang-buang jua makanan, nasi atau apa, niatakan membuang itu, membuangnya bariakan gasan hamba Allah binatang. Lah, niatakan nah membuang. Mudahan ada yang memakan binatang. Insya Allah niat kita bagus, ada tuh datang burung datang memakaninya. Lah, ini wabil khusus yang di sini nah. Ini kena nih yang banyu aqua, aqua yang becucuk-cucuk nih, nah, bahkan bebuangan, bebuangan ya, bebuangan kena. Nah, jangan. Bawa bulik, pian tahulah, masuk ke dalam banyu nih itu 1000 cahaya. Hah? Dalam makanan pang sama aja, habisakan. Ya kalau lah kaum Ali lah, habisakan lah kaum Ali. Nah, habisakan berataan. Lawan plastik-plastiknya kada apa-apa. Berkah insya Allah. Hah? Jangan dibuang. Amunnya hakun makan plastik lah. Amunnya hakun. Nih, nih yang becucuk-cucuk nih nah, jangan dibuangi nah, jangan dibuangi nah. Nah, ulun hanyar aja tapikir, jar ulun nih semalam tuh nah berapa hari imbah acara di rumah ulun. Ah, jar ulun banyak tabuang lalu sadar. Ah, jar ulun ini mubazir nih. Amunnya pina kada handak minum jua, jar ulun apa panitia, siapa kena panitia nih? Hah? Minya jijik nih handak minum bakas urang, ya jar ulun buat dalam teko, kirim ke rumah ulun kena, ulun menghabisakannya. Hah? Lah, jangan dibuang-buang. Itu masuk jar Habib Alwi, masuk ke dalam makanan lalu minuman yang di hadapan pian tuh nah. Tadi berapa kali sudah baca selawat tadi kepada Sayyidina Muhammad? Masuk satu kali aja baca selawat itu 1000 nur masuk ke dalam makanan dan minuman yang ada nih. Nah, lah jangan dibuang-buang lah, jangan dibuang-buang. Ya mudah-mudahan ada manfaatnya insya Allah. Dan kita doakan berataan mudah-mudahan sahibul hajat kabul hajatnya dunia akhirat insya Allah. Kita yang hadir berataan dengan berkat Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mudah-mudahan dibukakan hati kita dan orang-orang kampung kita supaya katuju menghadiri majelis ilmu baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cinta terhadap ilmu baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cinta terhadap akhlak baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, berikan kami adab sempurna di hadapan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, adab sempurna di hadapan guru-guru kami, adab sempurna di hadapan kuitan kami, adab yang sempurna di hadapan orang-orang yang lebih tua dari kepada kami, adab sempurna di hadapan seluruh makhluk Engkau, ya Allah, agar kami bisa mengikuti Sayyidina Muhammad, "Addabani Rabbi fa ahsana ta'dibi." Kada lain orang yang ditarbiyah Allah adalah Sayyidina Muhammad. Panutan kita berarti orangnya seikung, yaitu Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita berataan diampuni dosa kita berataan. Ya Allah, ampuni dosa-dosa kami, ya Allah. Ya Allah, ampuni dosa-dosa kami, ya Allah. Mulai ujung rambut sampai ujung batis, ya Allah. Dalam secara zahir dan batin, ya Allah. Yang halus, yang ganal, ya Allah. Yang tersembunyi dan yang nyata, ya Allah. Ampuni berataan dosa-dosa kami, ya Allah. Berkat Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, yang paling terpenting, ya Allah, ketika kami sakaratul maut, ya Allah, ketika kami hakun hadir di majelis di sini bacakan maulid Sayyidina Muhammad, ketika kami ikhlas bujur cinta kepada Sayyidina Muhammad hadir detik ini, ya Allah, balas, ya Allah, kehadiran kami ini, ya Allah, dengan hadirnya Sayyidina Muhammad ketika ketika sakaratul maut, ya Allah. Apabila Sayyidina Muhammad hadir di sakaratul maut, iblis itu kada mau baparak, maka nyaman mengucap kita kalimat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ulun minta ampun, minta maaf, minta halal amunnya ada tersalah, amunnya ada tersalah pandir, ulun minta ampun sekali lagi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ayo berataan jawab supaya bertambah cahaya Sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.